Mama. So hello bab so norok joto triprasano norok saimano jeng triprasa kicing triprasa kebang mano tiye share chalayo te hingsa hingsi nglayo obahaino tini kaisa mangpli kasai fakya chini youtuber te entertainer Nilima Deborma ni kaisa disturbing video kasai fakya nok gana gana jono bari nalsa te nokni borok bai harassment khaijakha te bujakha logeo buma burchuk bo bujakha tamni hinmale kisisa incident obongkha nok ganani musuk nilimani bariwo musuk achumsa hafaimani te afruno nilimani sei am musukno sengmani omno tuino o musukni tuino o incident kasamani mangfli nugjagui phaikha norok bo nainai di o